phralalen, sar i jene objavime, znači, ki akava podcast amaro dersi, inšallah, ka ovel, znači, dara tari rija, dara taro pretvaranje. Ali angleder odova, phralalen, šukar o manuš te džanol soj odova rija, angleder so džanol soj odova rija, mora te ovel iskreno prvo prema o Allah subhanahu ve teala. Džanen, phralalen, ano dini islami, mora o manuš te vodini but računi. Sa odova so ćerola, em sa odova so vaćerola, em save buća ćerola ano po dini. Mora te vodini računi ano svako ibadeti so ćerola Allahese subhanahu ve teala. O ibadetija, phralalen, isi len duj uslovija. Sar so phenena o učenjakija, da bi ovelo primimo, mora te ovel uslov prvo te ćerol pe iskreno ko Allah subhanahu ve teala odova ibadeti, em odole ibadeteja na mangola ništa taro dunjalučke buća, dujto valjani te ovel propisimo ano Kur'ani hem ano suneti amaro mangle Resulese sallallahu alejhi ve sellem. So značini valjani te ovel propisimo ano islami. Savi god buti o manuš ćerola, a nane propisimo ano Kur'ani, nane propisimo ano islami, nane propisimo, znači, ano suneti amare mangle Resulese sallallahu alejhi ve sellem, esavke buća na ka oven kabuli ko Allah subhanahu ve teala. Kaj save tane akala duj buća, phralalen, o prvo, Allahesoro pravo ki lese robija. Te ćeren lese samo ibadeti Allahese subhanahu ve teala, hem slediba, mutaba e poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Znači, sar so ćerđa o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem ibadeti, amen da, znači, te ćera Allahese subhanahu ve teala ibadeti. Phenela o Allah subhanahu ve teala: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ko žudini te ovel primimo taro po Gospodari, neka ćerol šukar buća, hem ma te ćerol Allahea ravno nikas ano odova ibadeti. Vaćerol tano o šejh Islam Ibn Tejmija bašo akava ajeti, akava ajeti vaćerol amenge duj buća, phenela. O prvo tano, te na ćera javeren ravno Allahea nikasa, o dujto, te na ćera ibadeti Allahese, osim ađahar sar amenge propisimo, ili sar so ćerđa amaro manglo Resuli sallallahu alejhi ve sellem. Ihlas tano najšukar ibadeti, phralalen. Znanje taro ihlas najšukar znanje. Phenela o Allah subhanahu ve teala: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Nane tano samo dobročinstvo odova te irane to muj ano istok ili ano zapad, ili mašrik ili magrib. Nego ihsan, dobročinstvo tano ko Allah, okova so paćal ko Allah, okova so paćal jomil ahir, ko paluno dive, ko melačja, ko knjige, ko pejgamberija, hem taro tumaro barvalipe so del tumen o Allah, ulavena tumare familijenge, ulavena e ćerolenge, okola so mangena ano drumija, okola so činena e roben da bi oslobodine len, okola so ćerena o namazi, den zekati, hem čim lena jekh obaveza, ispuninen la, soj tane sabrlije, ano čorolipe, hem ano robalipe, čim džana ani borba, on tane okola soj tane iskrene, subhanallah. On tane okola so isi len dar ko Allah subhanahu ve teala. Subhanallah, o Allah džanđa amenge imanske, te vaćera, i islamske šartija, o manuš te ovel le deredže ano odola buća, hem phenela, ov tano odola, on tano odola soj tane iskren prema o Allah, hem on tano odola so isi len dar prema o Allah subhanahu ve teala. Čače tane, phralalen, sar so phenela o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: إنما الأعمال بالنيات. Čače tane o delija prema o nijeti. Hem čače pripadini svake manušese samo odova sar ćerđa nijeti. Subhanallah, mislim taro akala lafija so vaćerđa amaro manglo Resuli sallallahu alejhi ve sellem. Nane te ovel nisavo vrednost bizo iskreno nijeti nijekh deo. Hem svake manušese pripadini ništa javer osim odova sar so ćerđa nijeti. Keda ka dikha šukar akava hadisi taro Allahesoro poslaniko, sallallahu alejhi ve sellem, ka dikha kaj mora o manuš svako dive te siklol, svako dive te čistini po nijeti, svako dive te čistini odova sar vaćerola, hem sar ćerola pe buća prema o Allah subhanehu ve teala, hem te čhivela ani praksa ola buća so džanola. Pa dali pučlam pe, phralalen, daj puti, dali sikirinđam pe daj puti, kase ćera amen ola delija, phralalen? Dali setinđam pe, phralalen, kase amen ola delija ćera? Dali ćera len bašo Allah ili ćera len bašo manuša? Subhanallah. Dali daraja taro Allah subhanahu ve teala, ako ćerđam, na ine amen čiste nijete prema Allah subhanahu ve teala, te na ola amenge kabuli ola delija? O Allah subhanahu ve teala te arakhel amen odolese. I Aiša radijallahu anha pučla e Muhammede sallallahu alejhi ve sellem taro jekh ajeti, kaj phenela Allah subhanahu ve teala: "والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة." Okola taro dova so do polenge, on ulavena odolestar, hem kase vile pherdo dar prema Allah subhanahu ve teala. Pa pučla le: "Ja Resulallah, dali akala ajetija ale tane bašo kola so čorena, hem ćerena zilanuko, hem pijena alkohol, hem darana taro Allah?" Ov phenđa: "Na, ov i čhaj e Siddikesi, znači Ebu Bekresi čhaj." Vaćeri o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Nego kate vaćerela pe taro kola so postinena, hem ćeren namazi, hem soj tane iskrene pumare nijetija, on darana se na džanen dali ka ovel lenge primimo odova delo ili nane ka ovel lenge primime, on tane odola so takmičinen pe ano šukar buća prema Allah subhanahu ve teala. Subhanallah, so vaćerđa amenge o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Znači, on tane odola so takmičinen pe ano hajratija, ano šukar buća javerenca. Džana, o mo phral, svako dive phravđo pe manušese, insanese i duj lila. Sar ćerđan odova delo, hem sose ćerđan odova delo. Dali odova delo ćerđan len radi o Allah ili bašo manuša, bašo zadovoljstvo Allaheso subhanahu ve teala, ili te falinen tu manuša, te ovel tu deredža ko Allah, ili bašo položaj ko manuša. Dali odova delo ćerđan le te ovel pomine ko Allah, ili odova delo prominđan le, ćerđan le da bi pominol pe ko manuša. Allah te arakhel amen. Teško amenge, vallahi, phralalen, teško, ako amare delija hine rija, pretvaranje. Pretvaranje. Teško amenge, phralalen, ako ćerđam ola delija bašo manuša. Teško amenge, mo phral, ako na ćerđam ola delija te ovel o Allah subhanahu ve teala zadovoljno amenca. Pa dali na šunđan Allahesere lafija, kaj phenela o Allah subhanahu ve teala: "وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا." Amen ka la ola delija so ćerđe len, hem ano pravo, hem ani prašina iste ćera len. Subhanallah. Zar na šunđan li, o mo phral, Allahesere lafija, kaj phenela o Allah subhanahu ve teala: "فبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون فبدا لهم سيئات ما كسبوا." O Allah ka del len asavki kazna, savi ni na adžićerđe la, hem ka sikavol pe olenge o lošne buća so ćerđe. Objasninola amenge, phralalen, o Sufjan o Seuri akava ajeti. Hem phenela akala tane manuša so ćerđe ano dunjaluko buća, teško kolese, phenela, so ćerol delija tari rija, pretvaranje. Teško kolese so ćerol delija taro pretvaranje, teško kolese so ćerol delija rija, pretvaranje, akava tano vaćerol pe tali lende. Subhanallah. Akava tano vaćerola pe lendar. Phenela Allah subhanahu ve teala: "ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون." Teško kolese keda ćerol namazi, keda ćerol namazi, na ćerol sar so valjani, nego pretvorinol pe kaj ćerol. Subhanallah. Pretvorinol pe. Ađahar, phralalen, i sa prenosinol pe jekh manuš ine stalno ano prvo safi. Svako dive ano safi ine prvo, subhanallah. Pa jekh dive čhimalo tano ano dujto safi, hine lese harica pharo, hine lese harica nezgodno, na sebepi o namazi, na sebepi nagrada prema Allah subhanahu ve teala, nego so ka vaćeren o manuša so alo tano avdive ano dujto safi. So ka ovel odole manuša, subhanallah. Avdive ka dikha, phralalen, ki amaro vreme akava bolest e manušengo, Allah te arakhel amen kotar e pretvara hem i rija, kaj o manuša, subhanallah, celo masek mučinen pe, phralalen, čim vaćero pe kotar Ramazani, molina Allahe subhanehu ve teala te omogućinel amenge te džekera odova Ramazani, celo masek mučinol pe, subhanallah, ano masek Ramazani, ano prvo safi te vaćera, mučinol pe, ali o dive Bajrameso čim avola, ov sovola. Nane više ko namaz. Kaj odova iskrenost prema Allah subhanehu ve teala, phralalen? Kaj odija volja te džana andar islami? Kaj odija volja, znači, te la oprost hem o zadovoljstvo Allahese subhanehu ve teala? Hine jekh, phralalen, jekh manuš so alo akate ki amari džamija, jekh phral Arapi, znači, imami, mothođa jekh hali e muslimanengo sar tano avdive. Hem phenola, hine jekh čhavo so hine le ćefi but te uljol leso dat, znači, te falinol pe. Znači, te falinol pe, te postinol, znači, te ćerol šukar buća Allahese subhanehu ve teala. Pa phenol, dželo tano te vaćerav ani jekh komuna ili ani jekh opština, na džanav sar vaćeren tumen, vaćerđa adale manušenge, phenol, me ka dav me dadese svako masek, ka mukhav lese po 200 ili 300 euro sar plata. Ali, znači, samo kola so ka vaćeren so falinen pe, ka len ola pare. Hem ov dželo, znači, ki komuna. Čim alo tano ćhere ki po dat, phenola pe dadese: O mo dat, dali šunđan kaj muslimanja dena pare samo kole manušenge so ćeren namazi? O čhavo sar te čhivol pe dade ano pravo drumo, sar te čhivol le, znači, te ćerol namazi. Pa e dadese alo šukar, subhanallah. Čim dželo, svako masek lel pese ola pare, subhanallah, svako masek. I palo duj berš, o čhavo dželo pali ko odija opština ili odija komuna, phenđa: Ma de više me dade ola pare. I čim dželo tano ćhere, phenola: O babo, šunđum kaj nane te den tu više ola, odija sar plata kolenge so falinen pe. Znači, na dena više plata. I ov dikhlarica pe dade, sar tužno, hem phenola tano: Soj ke, babo, te na ćerđan ki dikh zulumi akala manuša, te na ćerđan ki dikh nepravda? Phenol: Na, mo čhavo. Nego phenola, šunen, phralalen, iskrenost, čim vaćera, znači, pretvara hem iskrenost. Phenola: O mo čhavo, znači, šunen kaj ništa, nisi nepravda, nego phenol: Me svako namazi so ćerđum, ćerđum bizo avdezi. Subhanallah. Bizo avdezi. Znači, nisavi nagrada na hine le više ko Allah subhanehu ve teala. Odolese o iskrenost tano najšukar buti prema Allah, te na pretvorinol pe o manuš javerenge. I nagrada tani samo, phralalen, ko Allah subhanehu ve teala: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. A na hine lenge ništa naredimo, osim te ćeren iskreno ibadeti Allahese subhanehu ve teala. Teško tano, phralalen, te arakhol pe manuš taro akala sitne buća, osim kase o Allah subhanehu ve teala mukhlja po rahmeti, pa molina Allahe subhanehu ve teala te čhivol amen taro iskrene manuša. Blago kole manušese, phralalen, blago, so ćerola barem jekh korako prema o Allah subhanehu ve teala, ali na mangola ništa odolea, osim o zadovoljstvo, osim o muj Allaheso subhanehu ve teala. O manuš, phralalen, ako ćerol najbare ibadetija, ako na ćerđa len ano anav Allahesoro, iskreno prema o Allah subhanehu ve teala, ov isi našali pe sevapija, ov isi našali o sevapi ibadetengo, sar o namazi, ako kldinđa, ako ćerđa le te ol falimano društvo, avdive posebno ki akava vreme, ka arakha but okolen, znači, so na ine ano namazi, sar amende, hulinđam ano islami, savitina hem upozorina olen amen, ma te avol amenge o šejtani hem te vaćerol amenge falin pe maškaro manuša. Znači, te dikhen tu ki džamija, kaj jan tu bogobojaznost, kaj isi tu dar prema Allah subhanehu ve teala. Esavko ibadeti nane manuše nisavo sevapi, subhanallah. O šejtani, phralalen, mangola te cidol e manušese, te ćerol ibadetija phare e manušese. Sar o namazi, bilo so taro ibadeti prema Allah subhanehu ve teala. Ako šejtani alo odote, hem uspini te cidol tut, znači, pazi, subhanallah. Se ano odova ibadeti, ako alo tuke, phenol ke, motho pe manušenge. Motho pe manušenge, da bi ove ugledno maškar manuša, kaj jan učimo, kaj jan zoralo, kaj jan sodejak, andro vasta, kaj šukar delja so ćere prema Allah subhanahu ve teala. Znači, o šejtani, phralalen, svako sekundi mangola te uništini e manušesoro ibadeti. Hem ako našti te uštini odova ibadeti, barem ka pokušini, znači, te telali tuke o sevapija taro ibadeti. Subhanallah, pa zar na phenđa o Allah subhanahu ve teala lestar: قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. Ja Rabbi, bašo dova so beljum man i zabluda, hem me olenga ani phuv ka ćerav lošno, o buča, znači, te dikhen, o buča lošno ka ćerav len te dikhen len, znači, o buča šukar ka ćerav len te dikhen len ano lošno. Hem ka dav mandar sa te cidav len taro pravo drumo, osim maškar te robija, znači, okola soj tane iskrene. Subhanallah. Molina te ćerel amen o Allah subhanahu ve teala iskrene manuša. Mahmud ibn Labib, phralalen, ko Imam Ahmed prenosini, ka vaćerđa, radijallahu anhu, prenosini pe, ka vaćerđa o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Me tumenge najviše darava taro tikno širk. Taro tikno širk. Pa ashabi pučele: Ja Resulallah, soj odova tikno širk? Pa o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem phenđa: Er-rija, pretvaranje. A soj odova, phenela o ashabija, znači, tikno širk? Pa vaćerela o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Manuš so ćerel buča bašo jaća javare manušenge, a na bašo Allah subhanahu ve teala. Subhanallah, ćerel manuša bašo jaća javerenge so dikhen le. Pa phenela o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Čim ka ovel ano sudnjo dive, o Allah subhanahu ve teala čim ka del pe, znači, sarine nagrade, o Allah subhanahu ve teala ka vaćerel asavke manušenge so hine len ćefi, znači, te oven falimano društvo: Džalen tumare nagrade ko kola manuša kase falinđen pe. Subhanallah. Javer hadisi, phralalen, kotar o Sa'id el-Hudri radijallahu anhu, vaćerđa tano, jekh dive, phenela, vaćera hine ashabenca, znači, tari fitna e Dedžalesi. Pa o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem vaćerđa: Mangena li te vaćerav tumenge, bašo tumenge soj darav najviše taro budiri taro Dedžali? Pa phenđe: Bela, ja Resulallah, vaćer amenge, ja Resulallah. Phenđa: Daravdo širk, a odova manuš čim ćerel namazi, hem uljepšini le, keda o jaća dikhena javera manuša ani leste. Subhanallah. O hadisi biležini amenge Ibn Madže, phenen kaj tane o hadisi e hasan. Isi amen hadisi ko Buhari hem Muslim, phralalen. Taro Džundub ibn Abdillah radijallahu anhu, ka vaćerđa o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Ko dikhola kaj o manuša te šunen bašo lesere šukar buča, bašo te ovel le ugled, hem te ovel poznato, o Allah ka ćerel o manuša te šunen le, hem, znači, te ovel ugodno maškar lende. Ko dikhola te mothol pe bašo manuša, bašo lese šukar delija, o Allah isi mothovol le, isi mothovol asavke manušen javerenge. Subhanallah. Znači, mo phral, ka le ti nagrada. Sa so ćereja, odova, znači, isi lela. Ali na dara li kotar o Allah subhanahu ve teala, sar so phenela amenge ano hadisi kudsi, na šunđan li kaj phenela Allah subhanahu ve teala, ka vaćerđa o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, Allahesere lafija: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. Subhanallah. Me jum najpreči te na ćerel pe mange širk. Te na ćeren man ravno javereja. Ako ćerel mange ano jekh delo širk, me ka mukhav odova ole, lesoro delo, hem odova lesoro širk. Subhanallah. Pa dali na šunđan, o mo phral, o hadisi o poslanikose sallallahu alejhi ve sellem, kaj vaćerela tano, sallallahu alejhi ve sellem: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولا ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. O Allah subhanahu ve teala na dikhola tumare snaga, na dikhola tumare muja, nego dikhola odova tumaro vilo hem tumare buča so ćere. Subhanallah. Nego dikhola odova tumaro vilo hem tumare buča so ćere. Teško amare vilenge hem amare delenge, ako na popravinđam amen hem ine čisto prema Allah subhanahu ve teala. Hem bašo lesere zadovoljstvo. Teško amenge, phralalen, ako na ine amaro cilji te ovel zadovoljstvo Allaheso subhanahu ve teala. Asavke buča na ka oven kabuli ko Allah subhanahu ve teala. Zar na šunđan kaj phenela o Allah subhanahu ve teala: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Vaćer, mo namazi mlo, me šukar buča mle, hem mo dživdipa mlo, mo meriba blo pripadini samo Allahese subhanahu ve teala, gospodari svetongo, kaj nane le amal, odova mange naredimo, me jum taro prve muslimanja. Subhanallah. So misline, o mo phral, ko ka khuvel prvo ano džehenemi? So misline? Sar so vaćerela Ebu Hurejra radijallahu anhu, hadisi ko imam Muslim, ko imam Tirmizi, prvo manuša so ka hulen ano džehenemi, sar amenge poznato. Ali valjani te la pouka kotar akava hadisi, subhanallah. Valjani manušesi dar te perdžol, čim šunela asavko hadisi. Phenela, prvo manuš so ka hulel ano džehenemi, manuš so hine so džilo ani borba, mo phral. Subhanallah. Prvo manuš ani jag ka hulel. Pa ka pučel o Allah subhanahu ve teala, so ćerđan me blagodatencar, ka pučel o Allah subhanahu ve teala. Ka phenel, ja Allah, dželum te mara pe ano to anav hem mulum. O Allah subhanahu ve teala ka phenel lese hovave. Ki aver hadisi, hem o melačja phenen hovave. Subhanallah. Hovave. Dželan samo te phenen ke zoralo. Subhanallah. Hem ađahar so ćerđan, ani jag iseđa, subhanallah. Na tele šerea, o Allah te arakhel amen. Dujto manuš so ka džal, o mo phral, ano džehenemi, manuš so siklilo Kur'ani, hem so siklilo znanje. Ka pučel o Allah subhanahu ve teala, so ćerđan me blagodatenca so diđum tut. Hem ka priznajini tano Allahesere blagodatija. Ka phenel, ja Rab, siklum o Kur'ani, siklum znanje, na hine than kaj na dželum te sikavav e manušen. Ka phenel hovave. Hem ka potvrdinen o melačja, hovave. Dželan samo te phenen ke kaj hijan džando, kaj čitine šukar, kaj hijan hafizi. Delen len le, hem igaren len ano džehenemi na tele šere. Allah te arakhel amen. Javer manuš so ka ovel frdimo ano džehenemi, manuš, phralalen. Akala tane trin buča bare, phralalen. Valjani te o manuš te osvestinol pe bašo akava. Manuš so dinđa ano svakija strana, ka pučel o Allah, so ćerđan me blagodatencar so dinđum tut. Ka phenel, ja Rab, me na ačhunđum ano nijekh ćher, na džanđum nijekh čorole manuše kaj na dinđum le. Ka phenel o Allah hovave. Dinđan te phene darežljivo, dola, andro vast, barvalo, palo pe, subhanallah, hem ka igrol pe ano džehenemi. Pa sar na daraja, phralalen, kaj e manušesi koža ižini pe čim šunol asavke lafija. Amiltu li juqal fekad kil. Ćerđan te vaćerol pe tuke, pa rodinđan odija nagrada lendar, pa liljan la, subhanallah. Ki mande nane tu nisavi, znači, nagrada. Hem ka frdol pe ano džehenemi. Znači, ćerđan te phenol pe tuke barvalo, liljan odija nagrada. Ćerđan te phenol pe tuke kaj hijan zoralo, liljan odija nagrada. Ćerđan te phenol pe tuke, znači, kaj hijan hafizi, kaj hijan džando, liljan ti nagrada. Nane tu ništa ko Allah subhanahu ve teala. Molina Allah subhanahu ve teala te ćerel amen kotaro o manuša iskrene prema leste. Allahumme amin. Phenela Allah subhanahu ve teala: Ja ejjuhellezine amenu, la tubtilu sadakatikum bil menni vel eza. O tumen so paćan, ma ruminen tumari sadaka vaćerindoj uvreda, akošibaja. Sar so ćerena kola so trešinena pumaro barvalipa, da bi mothoven pe maškar manuša. A na paćana ko Allah hem okova sveto. Subhanallah. Kola phare lafija, phralalen, o manuša dena hem posle vaćerena taro odija sadaka. Me čudina pe kotar odisave manuša, rodava halali, Allah, sadaka tani sa e muslimanengi. Našti phenel me či diđum odija sadaka, odija sadaka mli. Odija sadaka sa e muslimanengi, valjani te vodine računi kotar odija sadaka e muslimanengi. Phenela Allah subhanahu ve teala: In tubdu sadakati fa ni'imma hi, ve in tuhfuha ve tu'tuhal fukara, fe huve hajrun lekum ve jukeffir ankum min sejjiatikum, vallahu bima ta'melune habir. Okova so dola javno, šukar, phenela Allah subhanahu ve teala. Ali tumenge tano pošukar, ako dena odova garavde, ako dena garavde čorolenge. Hem o Allah ka učharol tumare disave buća lošne, hem o Allah šukar džanela bašo odova so ćerena. Subhanallah. Pošukar, mo phral, znači, te ćerde jekh sadaka garavde. Dosta dole phralese uvreda, so vičinđa tu sadakake, a i dujto uvreda lesi te snimine le odova so dea lese, subhanallah. Samo dokaz mangea buderiga, Allahesoro dokaz kaj dikhol tu o Allah subhanahu ve teala. Odolese pazinen tumare delija, phralalen, phenela Allah subhanahu ve teala: وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقوا إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. Odova sa so ulavena averenge, džala ki tumari korist. A odova so ulavena averenge, neka ovel samo bašo Allahesoro muj. Bašo Allahesoro zadovoljstvo, subhanallah. Bašo anav Allaheso, bašo lesoro muj. A sa so ulavena taro tumare pare averenge, ka iranol pe tumenge sa, na ka ćerol pe tumenge ni jarica zulumi, subhanallah. Ni jarica zulumi. Isi amen hadisi ko Buhari, phralalen, jekh šukar hadisi, kaj phenela o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, hine trin manuša so džana ano drum. Pa čimali i rat, ulinđe andre te soven ano jekh pećina, pa odija pećina phanla lenge o udara te ikloven avrijal. So vaćerđe on, phralalen? Phenđe so trin džene: Avdive ništa našti te spasinol amen, osim odova so ćerđam iskrene delija prema Allah subhanahu ve teala. Pučava man hem tut odma. Dali jekh deo džanea so ćerđam prema Allah iskreno so ka spasinol tut? Či ka aven ano jekh muka, či ka aven ano jekh musibeti, či ka aven ano jekh situacija, iskušenje. Dali isi amen buti so šaj te molina Allahe subhanahu ve teala bašo odija buti te spasinol amen? Pa phenela o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, o prvo manuš. Phenela: Ja Resulallah, man ine man mi daj hem o dad. Phenela: Svaki rat hine čimavava, čimuzinava odole bakren ili čimuzinava hine, znači, čermangala e grumja. Anav hine prvo me dajake, me dadese te pijena odova thud, subhanallah. A jekh dive, phenela, suće tane, angleder, znači, so dav len. Pa phenela, me bešlum sa ađahar upro lengo šero, sa dži ko na uštinđe. Subhanallah. A o čhave, phenela, dolen ma hem rovena, vucinen ma, on mangena. Phenela, na dinđum len, sa džok na uštinđe andro po sojbe. Čim uštinđe tane andro po sojbe, dinđum lenge o deo te pijen, hem phenela tano: Ja Allah, ako ćerđum akava samo ano to anav iskreno, ćer te phravđol akava, znači, akija pećina, znači, odova, odija rupa. Pa phravdili, na te ikloven ađahar. O dujto manuš phenela: Ja Allah, man ine ma jekh kosi čhaj. Phenela, zaljubinđum pe but ađahar upri late, kaj manglum te ćerav la zinaluko, subhanallah. Phenela, molinđum la me te ćerav la zinaluko, ali oj na mangla. Ano jekh beš arakhlja pe bari suša i baro lešoripe. Oj ali ki mande te rodol mandar jekh pare te dav. Ali pod uslovo me ka dav la pare, ali oj te mukhol ma te ćerav zinaluko, subhanallah. Pa phenela, čimaljum ano odova deo te ćerav la zinaluko, phenđa mange dar kotar Allah, e marum mi angustik so jum ženimo, so jum, znači, mangli javerese. Subhanallah. Pa me, phenela, darandilum, cidinđum. Cidinđum, mukhlum, dinđum o pare hem dželi pese. Phenela, ja Rab, ako ćerđum me akava iskreno bašo to anav, ćer akava te phravđol akija, znači, akija rupa. Znači, phravdili rupa na doboka, znači, te ikljol. Subhanallah. O trito manuš, phenela, ja Rab, phenela, man ine, phenela, jekh radniko so ćerela mange ine buti. Sare džele pese jekh dive, sare lile pumari plata, osim jekh manuš na lila pi plata. Phenela tano, alo mange palo but vreme te lel pi plata. Hem čim alo te lel pi plata, phenela, šaj te de ma ola pare so valjanđan, hine mange duga, a phenela, me čedinđum lese, kotar lese pare, grumja, savena, znači, životinje ine, ov bajaterđa len. Te vaćera, kotar lesere pare. Baro barvalipa ćerđa. Hem phenđum lese, dikhea okija so ano odija poljana, ano odova brego, sa tano kle. Lele. Phenela, manuš, ćere tuke mancar? Phenela, na, vallahi, na ćera pe tu. Nego lea, phenela, ja Allah, lilja mandar sa, na mukhlja mange ništa. Phenela, ja Rab, ako ćerđum me akava delo, Iskreno, samo te anav, čer te phravdžola odija rupa. Pa phravdili odija rupa hem iklilo tano avrijal. Subhanallah. Savo delo man hem tut, mo phral, ka spasini čhin kova asavke buča, subhanallah. Hem savi delo isi tu, so injan iskreno, so ka spasinel tut isto ko Allah, ko sudno dive. Molinava Allah subhanahu ve teala te čerel amen kotar o iskrene manuša Allahese subhanahu ve teala. O mo phral, ano islami odolese arakh pe taro pretvaranje hem naš taro odova sar so našea taro najbari životinja, se odova tano iskušenje, čače tano i rija, phralalen, tano bolest, kaj tano pharo manuš te lečinel pe, čak učenjakija darana taro odova, kamoli obične manuša sar mande hem tute, subhanallah. Ibnu Furehi, phralalen, vaćerđa, jekh taro znakija taro iskrenost e manušeso tano, kaj o manuš na malinol bašo pohvale hem kritike e manušenge. O Sufjan Seuri, rahimehullahu teala, vaćerola, nane te štetinol tu nikase lafija okole manušenge, keda džanol kokori pes savo tano manuš. Subhanallah. Vallahi tano ađahar. Manuš na valjani te ovol tužno bašo odova so kritinel le, hem na valjani te ovol radosno bašo odova so falinen le. Tu ćer, znači, ola ibadetija iskreno prema Allah subhanahu ve teala, ma mang nikasi pohvala, ov, znači, okova so ćerol ibadeti Allahese iskreno, sar so phenela o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, me na darav tumenge so ka ćeren bare grejja, nego darav dišto pogrže dolesa. Pa phenđa, ja Resulallah, soj odova pogrže? O manuš samo umušnost, phralalen, samo dopadanje kokori peste vazdola, subhanallah. O bašo odova darandilo, znači, o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. A o Nafi vaćerol tano, šunen so phenela tano, subhanallah, kala prva generacija, či vaćeren, vallahi, lafija tane bare, subhanallah. Phenela, vaćerđa jekh manuš bašo Ibn Omer. Phenela so, o tu najšukar manuš, o tu čhavo taro najšukar, znači, dad. Odova, te vaćerav dad, phenđa lese, znači, bašo Omari radijallahu anhu. Phenela so, me na hijum najšukar manuš, niti na hijum o čhavo taro najšukar manuš. Me na hijum, me hijum samo Allahesoro robo, hem nadina pe bašo lesoro rahmeti, hem darava taro Allahesiri kazna, subhanallah. Darava taro Allahesiri kazna, znači, akala duj buća moran te oven ki svako verniko. Nada ko Allah subhanahu ve teala, hem dar tari leste, znači, taro Allah subhanahu ve teala. Diso manuš vaćerđa bašo Mejmun ibn Mihran, o manuša ka oven ko hajri, sa džov tu na hen maškari lende. O manuš vaćerđa lese, o insan, tu dikh tute, zabavin pe te bućencar, o manuša ka oven ko hajri, sa džov na daran taro pumaro Gospodari subhanahu ve teala. Na džov hijum maškari lende. Avdive, phralalen, savitine man hem olen, manuša avdive, o Allah te prostinel asavke manušenge, čim dikhen tarica brada, vičinen tu šejh, subhanallah. Dova than na pripadinol amenge, phralalen, ađahar. Nego manuša ađahar sikile, ma te dikhen tu bradarica, ma te dikhen tu, znači, sadikarica, odma den tu titula šejh. Allah, amen, znači, na manga manuša, znači, te vičinen amen ađahar. Sar so phenela o jekh ashabi, čim falinđe le ano jekh društvo, phenela: Ja Rab, oprostin mange odova so vaćerđa, hem oprostin mange odova so na džanđa. Subhanallah. So na džanđa ništa mandar, subhanallah. O Ebu Hazim vaćerola: Garav te šukar buća isto ađahar sar so nego budeli so garavea te lošne buća. Amen ađahar valjani te ova ki amaro vreme, Allah. Te na čhiva nijekh ibadeti angle jačha manušenge. Te garava amare šukar buća. Avdive na garava pa više ništa, ni greja, ni šukar buća, subhanallah. A pošukar amenge te garava amare šukar buća, phralalen. Ma te dikhen javere manušenge, te vaćera bašo manušenge ačhar, amen te ova te hvalina pe maškar odova, odole bućenca. Dikhen o primer taro Ala ibn Zijad el-Adevi. Jekh manuš vaćerđa lese: Dikhlum tu ano suno sar hijan ano dženeti. Akava vaćerela lese: Teško tuke, pa dali o šejtani na arakhlja man hem tut te čhol pese amencar dujenca. Vallahi, keda bi vaćerel mange hem tuke akava, či kušta sabale amaro muj se ol ma puč. Ka pajrno, subhanallah, kova manuš, subhanallah. Isi phirano naja, subhanallah. Ano lajaga phira, sar ka dikha e manušenga, phena, mašallah, me jum dženetlija manuš. Ali dikh, subhanallah, esavke manuša džanđe te arakhe, znači, pumare šukar buća. Paluno nasihati mandar, phralalen, amare prve generacija bi vaćerena jekh averese. Ko ka ćerol buti bašo ahireti, o Allah ka oslobodinol lese o dunjaluko. Ko ka dikhol te popravini po odnos prema o Allah subhanahu ve teala, o Allah ka popravini lesoro odnos maškaro o manuša, stvorenje. Ko popravini pe delija tajne, o Allah ka popravinol lesere delija javne. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. O Allah te nagradinol tumen, phralalen, bašo tumaro sabri, وجزاكم الله خيرا. O Allah te nagradinol sa e phralen, znači, so hinen sabri te šunen. Molinav Allah subhanahu ve teala te dol bereketi e phralenge, na kija lenge davat, vaćerava lengo podskas, a lengo nijetija, te oven iskreno prema Allah subhanahu ve teala. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.